Peep o cyw. Barod? Mae cyw a'i ffrindiau yn chwarae cuddio. Mae bolgi yn cuddio. Mae cyw yn cyfri i dri. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A deryn, di hwnna? Ble mae bolgi? Wyt ti'n gweld cyffor o'r bolgi? Ydy bolgi tu ôl i gwt y ci? Lle mae bolgi, Bedwyr? Dyna bolgi. Ie, ti'n gweld i gymffo, dweud. Peep o bolgi. Da iawn ti. Mae llew yn cuddio. Mae cyw yn cyfri i 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ble mae llew? Wyt ti'n gweld mwng melyn llew? Ydy llew tu ôl i'r goeden? Lle mae llew, Bedwyr? Dy plwmp. Llew, da iawn. A cyw fan'na, yn y goeden. Be mae cyw yn neud yn y goeden? Peep o llew, da iawn ti. Mae jangle yn cuddio. Mae cyw yn cyfri i 5. 1, 2, 2, 1, 3, 4, 5. Barod? Ble mae jangle? Wyt ti'n gweld clustiau a dyna bolgi? Lle mae jangle? Ydy jangle tu ôl i'r llithren? Dyna jangle. Dyna jangle yn cuddio. Plwmp! Beep o jangle. Da iawn ti. Mae plwmp a deryn yn cuddio. Mae cyw yn cyfri i 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 5, a 6. Ble mae plwmp a deryn? Cyw. Ydyn nhw yn y pwll peli? Ydyn nhw yn fan'na? Gan i weld. Beep o plwmp a deryn. Da iawn chi. Hooray. Mae cyw a ti wedi dod o hyd i bawb. O, na! Mae'r peli dros yr ardd i gyd. Sawl pel sydd yn yr ardd? Lle mae peli, Bedwyr? Dyna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Woo! Da iawn! Lle mae cyw? Lle mae cyw? Dyna cyw. Ta-ta, cyw. Ta-ta.